Nigo bono amate eyemo kurwase ekenyoro gose nigo bono abamenyi kurwase ekenyoro kia Getembe ime ya Bubarache constituency ya Nyaribari chache besokirie na komomochia umugambi bw'ekenyoro ekiaso kubwaterana amono mongina oyomo elio kubaseria abamura babiri abanyarita ko bakugurwo gochia asinga yo mongino yo kubwatekana nere gutanyora abana abamura nigo kirori gose nigo abanyakenyoro batebire nigo bono omongino ya Nyariko bwakwire Getambe Kirogyo gochaka kubaseria bamuragwa Nyarita ko bagakugura asikeria goteba nigati gitanyara ko bagakonia endemero yirinda Nyarita ko bakonyora engeria abana baye banyariko bakogenda chinse chisco abubare chinyaruka nigo omoriki otomilede mumanyi Nyariko bagwikirana se ekenyoro ekyo nagotwariganĩria orobotiro kubwatia abamenyi b'ekenyoro kia Getembe wadi ya Bubaracho bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo besogetie n'oburo obonene na komomochia omongina ase kenyoro ekyo omanyekanete buna ana kwambuka oyobwate abana abanyaruka nakagura abana abamura babiri abo bono aganire guseli na kolenta abaisike baye na kubatira obulemo elio baoni abana babo bakigukira chinse chesiko kolengana barubwo nigo omugambi bw'enseme yo Vincent Omanwa nigo abwatiranete n'omongino yo ase ogwatira abasubachi abubaye obulemo egekole ekyo getagogati abanyakenyoro b'enseme yo omugambi oyo nere kango gitogototebi we ani omusubati nyene oyo mukamburo mutena rodo ngoja enda totebi ntutomanya komanya ngaki amana nyigweto mamangana narega tayi gototebi gire koli yo mugambi gire komotebi ngayani acha gwatobole bono go ngaki abo gwatobole yani ngabacha ko nyobole umugambi onye muri gotosikana with those brokers of yours nko babetere litore motosike ikiagera nduru chigwandana this kind of impunity ase kenyoro getu ekenyoro kia banyakone kenyoro kimanyire wachakiro gotoira ni magega so naona atagote abanga without the fear of ever contradiction iga umugambi fini aso igweta mangana to basa kweboge ndo disi kia ngotangana toro to taka to go chere ayonye gotete wato bore Rangeri your sisters you batere nobody will question. I go bokoni manimbole mabuko tongaina botage tobolemo. Obolemo we batagete bwate ruchi Nyaruka. Abuta bwate ruchi Nyaruka baba ile pembeni. Bamanya ko batanga ayo munyaruka tubwena tikoba chi million kya ibereji yenda se inonyoro obolemo obero ga tokubwena kobera. Ageko na mbono bone mbole bakolire igo. Anombaro kibago kina. Abanyaruka bakarakorentu abasogete mwakirumbiri abana abana bake. No babiri baguchira omungino roche bakolemenda agero mugondo yali bakayabe abumungina kurusu bakiyendo anda onyo chenchi okora kindu na angogore bono ikire ababa oncho kire bakare kwira na kuruchi so bagochaga baegwobolimo abana abo nigo baereire buna babeire bakomenya asengeyo kurwa barenge abana goika bono iga tete ka kendo mwana make na kinerega ano mete nonga bono yaikero mongina ate to twatanana ate to seri kurwa sobulimo bwae ate tatu manyeti yaikero range no mugambi rero mukire koro oncho kiro to dabiri na kina to manyeti bocha se familia yega mugambi nero na imoketa kamo wasanire te bande akambo na maite na kinchi no bomanu parako ona na yegete achire kwa to bolimo ate to seri kurwa se enke yega bona nsinyire naki unaka twaka gotaiga ngai togocha ntomaeti bible ntobwati bona amanyire naki ntori abaye gocha sare okonye kuno torabake taro tabirende gosato tikase tuore tunyakomanyana ki toyorigia senjire nde tokomenya ona bombwato borosana na bungusikanete sana kero mukampi omanyana kwe mukaga ntaita manyeti anero sainere teke bande na manyete amalieta anosi asemenyete na sininde bunande yo kuna bona ngokwana iga gabon timbwati asende kuna bona iga bole timbwati bagonte binta gora saka nyomba na beta kama bati atatu mweta ko ndusi ororo bono ngaingo chigaki nga no manyetenga bono kare kiro munginate to watuka agoto kumetinga ngake bono mwamnera okwana ngana to ngata to maidi to kwebori ge tora makoso onye tora bobase bobe tago to seri rende nande ngaito gochi nande se to ngai ga karabo to maidi no ga nonka bono ekenyoro nabo ya tubwate siga bono nigo abanyakenyoro bakureire omugambi bw'enseme yo gosaba okwabera gochiase abanabo nabo igoko bali baga asomugondo yo buna abana benke yo nasaba monko anya ga ki omugambi aho mwe musiye ga na basaba
onkonya tabatari okera mbuya mona ase ekenyoro kiambwati siri giatene amo nainche nage kombwatesi lakini ngotebire ende ekenyoro gaki naine montiga tugusaba ne county commissioner nera to bwatesi ntune ekenyoro twakanire nototenete n'abana banko baro gitore nato basabirita amaya bagenderere barande bakinie egesaku kiomanwa oyore isebono abana abarete tuga kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV ereteliane Mildred Momanyi.